Bon, j'ai un magambo, les grands magambo, ils ont des tests. Bon, c'est ça. Yani ndio omwana pelo watu walubamba watu ngamnafinda kama ikisetso kunanzanza yani kwa mpinga nani wafuka menong kendo bafuka menong ore ikibabaka mababa fuka menong kendo babaka mana mabaka ontotela kana ufuka meno lewa kome kama nonkaza kusoba kama na ozuza ngele mnanjila kongo zewe kanjila baisila mnalwa kama mnanjila kongo epako ndo perekete pako ndo perekete unu bina gimbiro mnanjila onso kanjila batuka kuna benda gaile ngola jina waenda pangile mbangu no pakundundo perekete pakundundo ngele munzila kongo ngele munzila kongo mbakili luvuilo ame ntungilanga mbangu zame ngiayilanga ngola zame zele kwa ndivana yanga evana yanga vamonekene eniyo kamoyo yitele mwana ndomba omwana ndombo kazi di do tati ai pape munakongo zevukwe basi bedluaka kumnamanza kongo nafunga paza kuna bamwene bedagengola ai tate munakongo omunakongo monekene engoma tano zisange pakundundu perekete pakundundu epakundundu perekete epakundundu kanjila batuka mnanto kumiezo leza kongo kanjila babaikila bana baizo mkunga o na batuka natuku yatuka maonso no mavio kwelo bamba nabalwa kuna nkunga kuboaba ngola jina bo zo ndishimbili pe kongo empudi dishimbili kongo wotu nagia yengola kuna gaya ngola kubalenda mwene nkhaku za kunga paza ikwa kuna kwatelo omwana nkendo kwani yoga je kwena onso ze mama onso nobova kanjila batuka ana baiza ikunga myomwe pako no peregete kanjila ntokwa kya balabala baba yikila yakuna tuku detuka maonso no oyebu kya bala kanjila baba yikila zero pone teruka sana maonso no masaya kene koita onso no ngento abalwa ko bamwene kongo kubo wanu kungere tuimbidi wapako no pelekete kanjila baba yake ya bela vise ya luande ya mbanja mazine ya kuna kwa baika ngenkhovye ponde teruka sana tamo sempre tamo vere jebu nukadi onga wampese ko por gompese kingo lompese yani kutosa kidi onga wanja tipo mnanje mayonzo makalo onga wampese etata umwenda boko amako sweka mene jebu kusweka mako ko popo ngola kinukadi onga wampese kuno fika com meio de barata tem muito medo de tudo